1458 wuov pin sou nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Hoc dauh tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Wuov dauh Yo^han zunh doz. Beiv mangc Matv^taai da'3 zaang da'1 yiemc taux 12 yiemc, Lugaa da'3 zaang da'1 taux 18 yiemc, Yo^han da'1 zaang 19 yiemc taux 28 yiemc. Da'1 zaang da'1 yiemc. Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu Giduc nyei kuv fienx hnangv naaiv jiez gorn. Da'2 yiemc. Douc waac mienh I^saa^yaa fiev jienv Tin-Hungh gorngv, Mangc maah! Yie oix paaiv yie nyei douc fienx mienh mingh ndaangc liuc leiz meih nyei jauv. Da'3 yiemc. Maaih laanh mienh yiem deic-bung-huaang heuc jienv gorngv, Oix zuqc liuc leiz Ziouv nyei jauv. Ninh nyei jauv oix zuqc koi zaqc nyei. Da'4 yiemc. Yo^han daaih yiem deic-bung-huaang tengx mienh jiex wuom nyei leiz yaac zunh doz gorngv, Oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz jiex wuom nyei leiz, Tin-Hungh ziouc guangc meih mbuo nyei zuiz. Da'5 yiemc. Yiem Yu^ndie Deic caux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh camv cuotv mingh muangx Yo^han. Ninh mbuo nyiemc ninh mbuo nyei zuiz. Yo^han ziouc yiem wuov Jor^ndaen Ndaaih tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Da'6 yiemc. Yo^han zuqv nyei lui-houx longc lorh torh biei ndatv daaih yaac longc ndopv-hlaang sai jienv jaaiv. Ninh nyanc nyei ga'naaiv se jopv-nyeic caux lomc nyei mueiz-dorngh. Da'7 yiemc. Ninh zunh mbuox mienh, Yie daaih ndaangc maaih dauh nqa'haav daaih. Wuov dauh gauh hlo yie. Yie liemh maiv puix ndoqv njiec tengx ninh jaiv heh hlaang. Da'8 yiemc. Yie longc wuom tengx meih mbuo jiex leiz, mv baac ninh oix longc Singx Lingh tengx meih mbuo jiex leiz. Norm hoc dauh Yesu jiex wuom nyei leiz. Beiv mangc Matv^taai da'3 zaang 13 yiemc taux 17 yiemc, Lugaa da'3 zaang 21 taux 22 yiemc. Da'9 yiemc. Doix wuov deix hnoi-nyieqc Yesu yiem Gaa^li^li Saengv nyei Naa^saa^letv Mungv mingh Yo^han wuov. Yo^han ziouc yiem wuov Jor^ndaen Ndaaih tengx ninh jiex wuom nyei leiz. Da'10 yiemc. Yesu yiem wuom yietc cuotv daaih wuov zanc, ninh buatc lungh nqoi yaac buatc Singx Lingh hnangv norqc nqo nor njiec daaih nzopv jienv ninh. 11 yiemc. Maaih qiex yiem gu'nguaaic lungh gorngv, Meih se yie nyei Dorn-hnamv. Yie za'gengh a'hneiv haic meih. Yesu zuqc Saadaan seix. Beiv mangc Matv^taai da'4 zaang da'1 taux 12 yiemc, Lugaa da'4 zaang da'1 taux 13 yiemc. 12 yiemc. Singx Lingh liemh zeih paaiv Yesu mingh wuov deic-bung-huaang. 13 yiemc. Ninh ziouc yiem wuov 40 hnoi zuqc Saadaan seix. Ninh caux hieh zoih yiem wuov yaac maaih fin-mienh daaih liuc leiz ninh. Nor ho dauh Yesu heuc biei dauh mienh daaih zoux sai-gorx. Beiv mangc Matv^taai da'4 zaang 12 yiemc taux 22 yiemc, Lugaa da'4 zaang 14 yiemc taux 15, da'5 zaang da'1 taux 11. 14 yiemc. Yo^han zuqc wuonx jienv loh. Nqa'haav Yesu mingh Gaa^li^li Saengv zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. 15 yiemc. Ninh gorngv, Ziangh hoc taux aqv. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux, hnoi fatv aqv. Meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, sienx kuv fienx. 16 yiemc. Yesu yangh jauv gan jienv Gaa^li^li Koiv-Dorn hlen mingh wuov zanc, buatc i dauh zorqv mbiauz nyei mienh, Simon caux ninh nyei youz, An^ndaa^lu, yiem wuov koiv borngz mbiauz. 17 yiemc. Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo daaih gan yie oc. Yie oix njaaux meih mbuo lorz mienh hnangv ih zanc meih mbuo lorz mbiauz nor. 18 yiemc. Ninh mbuo liemh zeih guangc ninh mbuo nyei mungz gan jienv Yesu mingh aqv. 19 yiemc. Yesu jiex mingh deix aengx buatc Se^mbe^ndi nyei i dauh dorn, Yaagorpc caux Yo^han. Naaiv deix i muoz caux ninh mbuo nyei die yiem wuov nzangv liuc leiz mungz. 20 yiemc. Yesu liemh zeih heuc ninh mbuo daaih, ninh mbuo ziouc guangc jienv ninh mbuo nyei die caux gong-mienh yiem wuov nzangv gan Yesu mingh mi'aqv. Norm hoc dauh Yesu zunc hieh guaiv mienv cuotv. Beiv mangc Lugaa da'4 zaang 31 yiemc taux 37 yiemc. 21. Yesu caux ninh nyei sai-gorx mingh taux Kaa^mbe^naa^um Mungv. Taux Dingh Gong Hnoi, Yesu mingh wuov wuic dorngh njaaux mienh. 22. Zuangx mienh mbuoqc horngh haic, weic zuqc ninh njaaux nyei waac maaih hatc maaz. Ninh njaaux naaiv hnangv, maiv hnangv njaaux leiz nyei fin-saeng. 23. Wuov zanc liemh zeih maaih i dauh zuqc hieh guaiv mienv muoqv nyei mienh buatc ninh mbuo nyei wuic dorngh bieqc ninh mbuo nyei wuic dorngh. nauc-nauc nyei gorngv. 24 yiemc. Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu aah! Meih maaih haaix nyungc guen zuqc yie mbuo? Meih daaih naaiv oix mietc nzengc yie mbuo? Meih haaix dauh? Yie hiuv nyei, meih se Tin-Hungh nyei wuov dauh cing-nzengc mienh. Yesu hatc wuov dauh mienv, Maiv dungx ko lo, cuotv naaiv dauh mienh nyei sin daaih maah! Wuov dauh hieh guaiv mienv bun wuov dauh mienh ndatc ndatc nyei ciou, nquetc nquetc nyei, ngauh ngauv nyei heuc jienv cuotv mi'aqv. 27. Zuangx mienh mbuoqc horngh haic, laanh ziouc naaic laanh, Naaiv haaix nyungc orv? Siang-njaaux nyei leiz fai ni? Naaiv laanh mienh maaih hatc maaz hatc hieh guaiv mienv, mienv yaac muangx ninh nyei waac. 28. Yesu nyei mengh dauh ziouc siepv-siepv nyei sing gormx Gaa^li^li Saengv. Norm hoc dauh Yesu zorc mienh camv nyei baengc. Beiv mangc Matv^taai da'betv zaang 14 yiemc taux 17 yiemc, Lugaa da'feix zaang 38 yiemc taux 41 yiemc. 29 yiemc. Yesu mbuo cuotv wuic dorngh wuov zanc, baeng zaqc nyei mingh Simon caux An^ndaa^lu nyei biauv. Yaagorpc caux Yo^han yaac mingh nyei. 30. Simon nyei maa-diev butv baengc, sin jorm nyei, bueix jienv coux Yesu. Yietc taux mienh ziouc gorngv mbuox baengc mbuox ninh, gorngv baengc mbuox ninh. 31. Yesu ziouc bieqc mingh nanv jienv baengc mienh nyei buoz, ken jiez sin daaih, sin ziang naaic laangh mi'aqv. Ninh yaac fu-sux Yesu mbuo. 32. Dongh naaic hnoi mba'hnoi muotv nziemx-yaangh nyei ziangh hoc mienh dorh yietc zungv butv baengc caux zuqc mienv muoqv nyei mienh mingh Yesu wuov. 33. Mungv nyei zuangx mienh haiz daaih gapv zunv wuov gaengh ndaangc. 34. Yesu ziouc zorc longx mienh camv nyei nyungc-nyungc baengc yaac zunc cuotv camv dauh mienv. Ninh yaac maiv bun mienv gorngv haaix nyungc, weic zuqc mienv hiuv duqv ninh dongh haaix dauh. Yesu yiem Gaa^li^li Saengv zunh doz. Beiv mangc Lugaa da'feix zaang 42, 44, 35 yiemc. Da'nyeic ndorm nziouv nyei lungh zungv maiv gaengh njang, Yesu jiez sin cuotv mingh lengh nyei dorngx, yiem wuov daux gaux. 36. Simon caux jienv ninh nyei doic cuotv mingh lorz. Lorz buatc ninh mbuo gorngv, Zuangx mienh haaix dauh yaac lorz meih. Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc mingh huing nzuonx naaiv deix laangz, weic zuqc yie yaac oix zuqc yiem wuov deix dorngx zunh doz. Yie daaih se weic hnangv naaiv nor zoux. Yesu ziouc mingh gormx Gaa^li^li Saengv, yiem ninh mbuo nyei wuic dorngh zunh doz, yaac zunc mienv cuotv mienh nyei sin. Yesu zorc dauh butv nqomh huv baengc nyei mienh longx. Beiv mangc Matv^taai da'8 zaang da'1 yiemc taux da'4 yiemc, Lugaa da'5 zaang 12 yiemc taux 16 yiemc. 40. Maaih dauh butv nqomh huv baengc nyei mienh daaih gueic njiec Yesu nyei nza'hmien, tov ninh tengx. Ninh gorngv, Se gorngv meih oix nor, meih haih zorc longx yie nyei baengc. Yesu haiz korv-lienh haic, ziouc sung buoz maan jienv ninh yaac gorngv, Yie oix zorc nyei, meih longx daaih maah! Wuov dauh mienh nyei baengc liemh zeih tuix, ninh ziouc longx nzengc mi'aqv. Yesu jaa waac hniev nyei heuc ninh nzuonx aqv. Ninh gorngv, Naaiv deix sic cin-maanc maiv dungx mbuox haaix dauh oc. Baeng zaqc nyei mingh sai mienh wuov bun ninh zaah mangc. Mangc liuz oix zuqc ei Mose fiev nyei leiz dorh saeng-kuv mingh ziec bun Tin-Hungh weic saax meih nyei uix, zoux cing-nzengc bun zuangx mienh hiuv duqv meih nyei baengc longx nzengc. Mv baac wuov dauh mienh mingh taux haaix qaqv gorngv naaiv deix jauv-louc. Ninh gorngv camv haic, Yesu cingx daaih maiv haih dorng zuangx bieqc haaix norm mungv. Ninh oix zuqc yiem zingh ga'nyiec lengh nyei dorngx. Mv baac corc maaih faam-bung feix louc nyei mienh daaih lorz ninh. O, mbuoqc horngh nyei, Yesu ninh zorc longc gomh huv baengc, mbuoqc horngh haic. Tov longc mbuo hnyouv qaqv chia sẻ laanh mbuox jiex laanh, juangc jienv gong zoux Tin-Hungh ceix fuqv oc.